Libito lami nginguPenuel, nginguJabulani wakaMalinga. Anginivusele emaSwati kuto tonke tinkhalo lapho khona lemisakato yesimanje manje ifinyelela khona. Namuhla ngekuthunywa inhlangano yensika yenkululeko yemaSwati iPUDEMO, sathunywa mhla ka-25 kuya 26 na 27 February kuKhongolo, ingqungquthela lenkulu leyaphakamisa buholi bePUDEMO, lokunamagameli lokungumlungisi Makhanya. Namuhla ke sitawuthatha leli thuba maSwati ukuthi iPUDEMO ithi kuphefumulela umhlaba ukuthi kulesimo lesikhona eveni ithini insika yenkululeko yemaSwati. Mongameli ke wensika yenkululeko yemaSwati, Comrade President, utawuphefumulela umhlaba etigabeni letimbadlwana letitsintsa live. Sigaba sekuqala kutaba sigaba sekuthi ibuthanti abantu batawukhumbula ukuthi besibuthene enkantolo. Utawuchaza ukuthi enkantolo mbambambamba malunga ePUDEMO besiyowentani, siboshelweni, siboshwe ngubani. Kunendzaba lenkhulu lehlela emaSwati kakhulu sive saseHosiya nemaSwati onke lakhetha ngeminyaka wa-2018. Namhla-ke sitawuthi-ke sibuke ukuthi bahlonishwa labasejele bona iPUDEMO yona ithini ngabo. Sitawati ukuthi-ke futhi hulumende waMswati kuthe emisukweni letitsite letendlulile wafohla weta eNingizimu Afrika lapho khona afike wathatha longu lijaha lakaKunene walishushumbisa walimikisa eSwatini. Utawukhona ukuthi kukhulunywe ngaThabo Kunene ukuthi kushushumbiswa kwaThabo Kunene iPUDEMO yona ithini ngaye. Siphinde sikhumbule emaSwati ukuthi kulo mnyaka lona emaSwati abekelwe ingqungquthela langakase emaSwati ayifuna futhi abekade angakayigathi lokuthiwa lukhetho. Sitawukhona ukuthi-ke mongameli asithinze ukuthi lukhetho mbambambamba siyinsika yenkululeko yemaSwati sithini thine ngalo, sithi emaSwati akathathe luphi lukhalo. Indzaba latabese uyasonga ngayo, utawusonga ngekwathi sikhumbule singemaSwati ukuthi sinjena sijena nje emaSwati lamaningi agcwele tiganga, abalekile, lamanye alimele, lamanye asetibhedlela, lamanye ade imikhono, ade imilende, lamanye asatishosha ahleli etitulweni letihamba letibitwa sima-wheelchair, ngekuthi sishaywe amaphoyisa, sashaywa amasotsha. Sitaphinde sikhulume-ke singemaSwati siyinsika yenkululeko yemaSwati ukuthi emaSwati kulobudlwangudlwangu nebudlundlulu lobentiwa nguhulumende waMswati singenta njani ukuthi sikhone ukuthi sitivikele thina uma sebasihlasela. Ngathi kuleli thuba leli kwamanje emaSwati onke akavule umsakato wesimanje manje angene etikhaleni. Ngithi angemukele mongameli wensika yenkululeko yemaSwati Comrade Mlungisi Makhanya. Thatha indzawo yakho Mtsongo Mnyama uphefumulele umhlaba waseSwatini. Siyakwamukela mongameli. Kasinivusele maSwati lamahle etingonini totine temagumbi emhlaba. Ligama lami ngingumlungisi ngwakaMakhanya. Ngiphuma kuyo inhlangano yensika yenkululeko yemaSwati leyatiwa kakhulu njengenhlangano yePUDEMO. Siyinhlangano maSwati lamahle, sibone ukuthi asithathe leli thuba lamuhla sesite sitophefumulelana nesive ngetigaba tintfo nje letentekile njengoba sabekile emabhalane wenhlangano. Besithi ke maSwati lamahle sisakhulumisana lamuhla kunetintfo lesiyinhlangano lesingatsandza kucala ngato. Sicala nje singatsandza kucala ngekuhalalisela nekudvumisela make Tenele Maseko, umka Thulane Rudolph Maseko, lowake waba ngumabhalane jikelele wenhlangano yensika yenkululeko yemaSwati, lobekatiwa kakhulu ngokuba sishosholozi semmeli lobekamela aphindze alwele emalungelo ebantfu. Sithi siyabahalalisela bo Ngcamane ngalomklomelo labawutfolile eveni laseNorway lamuhla as iThulane Rudolph Maseko Foundation, umhlomelo we-Oslo Freedom Award. Sithi nembala Thulane akakafanga, Thulane wengetekile. Siyabonga nje kakhulu Comrade Tanele lokwekuthi buhlungu bakho nemndeni wakaMaseko awukabasebenzisi kokuthi utivalele endlini, kodwa ukusebenzisela kokuthi. Kufa kwaThulane kungabi lide, nekufa kwaThulane emaSwati ayizuze inkhululeko yawo. Sendlule sithi sithanda nekudvumisa siphinde sihalalisele inhlangano yebafundzi iSwaziland Association of Students, lekuyinhlangano leyasethembisa nasisengcungcutheleni yethu lenkulu kutsi itawungena umkhankaso sikolwa ngesikolwa, izama ukukhulumisana nebantfu abesikolwa kokuthi nabo babe ingcenye yalomshuco lomkhulu wenkululeko yemaSwati. Sithi asibahalalisele kakhulu ugatsha labo laseGamula. Sibonile lamuhla abantwana bebaphumile bashuca baphakamisa tikhalo tabo. Maswati lamahle, sithi asiphindze sidvumise ngokuthi amaSwati ngekwehlukana kwato tingoni letehlukene aphumile lamuhla ngaphansi kwe-banner ye-Concerned Citizens Forum, ahamba aya ku-High Commission yaseNingizimu Afrika, lapho afike aveta khona kukhatsateka kwethu njengesive semaSwati ngalobugebengu lobentiwe ngumSwati nahulumende wakhe nekubambisana nalesinye sanusi la sekuta sitothatha emaSwati la bawashushumbise bawabhekise eveni laseSwatini. Sithi ke siyadvumisa, sibonge kakhulu nakubo bameli bethu, inhlangano iPUDEMO neliphiko lwayo lentsha beliphume ngetinkhani bayile Supreme Court of Appeal, lapho khona bekulalelwe khona sicelo sahulumende sekuzama kujikisa sinqumo senkantolo lephakeme, pheceleti High Court, leyafike yatfola ukuthi lo mthetho we-Suppression of Terrorism Act awusiyo umthetho lohambisana nemthetho-sisekelo wesive. Sisi siyabonga nje nasenhlanganweni ye-Southern Africa Litigation Center, sibonge kakhulu nakulabo betemthetho labaqhamuka emaveni angaphandle lebebetile kutobukeka ukuthi leli cala ingabe vele litekwa ngendlela lengilo yini. Siphinde sidvumise ke maSwati, sidvumisele kakhulu naloya bengumengameli webafundzi Sinas lose angulomunye wentsatseli yeSwaziland News, umnakethu Lucabane Xolane Maseko, nekwekuthi naye athathe umhomelo lamuhla. Sithi nje sesiqala lenkulumo yethu kasiphinde siwabonge maSwati. Sinibonge kakhulu maSwati ngokwekuthi nimile nangayi ngebunengi benu kuyobhalisela lukhetfo lwetinkhundla. Siyati lokwekuthi tinkhundla betisolo tikhipha tinombolo, lesati ukuthi tinombolo labatakhela tona letitse emaSwati ayabhalisa ngebuningi bawo. Siyati futhi lokwekuthi tibambisene ikakhulu kulamalanga lawa la besasondzela la khona sekufika i-deadline, nalabanye bacashi labakhohlakele labaningi benu bebashayela nisho ukuthi labanye bacashi banisabisa ngokwekuthi ema-contract enu angeke aze avuselelwe naninkabhalisi, labanye batawudendwa, labanye batawuxoshwa, bantwana ngeke bayithole imfundzate. Le desperation yahulumende wenkundla isimbonile afika ngisho etikolweni la khona bekuthiwa nebantu abesikolwa ulembala babhalise nalabete matisi welive, pheceleti ama-IDs, nabo ababuye batobhalisa. Sithi konke lokhu maSwati bengumzamo yahulumende lose atiko ukuthi unguhulumende lose a-discredited not only emehlweni ethu njengesive semaSwati kodwa emhlabeni wonke jikelele, lozama kokuthi aphindze ativete njengahulumende lobusa ngentsandvo yeliningi futhi nalo wemukelekile kubantu. Sithi nje sive semaSwati siyanibonga kakhulu lokwekuthi nisilalele la khona silihambisa leli vangeli lelithi asiyi. Elukhethweni lwetinkundla letabulala bomnaketfu nabodzadzewetfu nebatali betfu, bathe noma sebabambisene nalabanye lesicabanga ukuthi sinabo, bazama kuni kugcutela ukuthi niye nema Maswati lamahle namela liqinisi. Sisi nje sesigcina sithanda lokwekuthi kulamabhizinisi, kulaba somabhizinisi labavume kusetshenziswa nguhulumende lowabulala emaSwati ngaJune, July 2021, labe besabisa abantu ukuthi batawubacosha nabangayobhalisa. Sinalo luhla lwenu, basiniketile bantfu ngesikhathi lesifanele. Sitani attenda njengenhlangano, ngoba kute namunye umuntu lokufunela kokuthi esatshiswe kuze ahamba ayobhalisela likhetho. The same way, kute umuntu lokufuna ukuthi esatshiswe kuze angayi kuyobhalisa nangabafise kuyobhalisa. Sitawucala ke inkulumo yethu lamuhla, Maswati lamahle, ngekubuka na indzaba lakhulume ngayo Mabhalane yalomthetho we-Suppression of Terrorism Act, umthetho lowashaya nga-2008. Siyinhlangano yePUDEMO, lona kube ngumthetho losetshenziswe kakhulu, hayi nje ekuthini asende thine njengenhlangano sibalwe njengenhlangano yetiphekula khuni, kodwa kube ngumthetho losetshenziswe kusibopha nekubopha emaSwati lamanengi lalwela inkululeko yesive. Kusukela washaywa ke lo mthetho, Maswati, sine njengenhlangano besisolo sizama lokuthi siwafundzise emaSwati ukuthi lo mthetho lo akusiwo umthetho loshayelwe kulwa netiphekula tikhuni, ngumthetho loshayelwe kunivala umlomo. Lokhu besisecaleni bekungumnyaka wesikhombisa solo njengenhlangano samangalela hulumende lokuthi lo mthetho kawusuke ngoba awuhambisani nemthetho sisekelo. Kungaleso sizathu la khona saye semukela sijubo senkantolo nga-2016 nayivumelana nathi lokuthi lamanye ema-section noma ke tingoma talomthetho atihambisani nani nemthetho sisekelo. Lamaningi ke Maswati, nasikhuluma lendzaba le, abengayingenele ngekwakuthi bebacabanga ukuthi yinkinga yePUDEMO. Siyaqhubeka Maswati, siyalishumayela lelivangeli, ikakhulu kulawo Maswati lakuletinye tinhlangano. Sithi kuwo, ungawubuka uthi lo mthetho wePUDEMO lamuhla, kodwa liqinisa lithi lo mthetho wekusivala sonke njengesive umlomo kuthi singakwati ukukhuluma. Solo washaya lo mthetho, banengi lesebaboshiwe ngaphandle kwawo, labafaka ekhatsi mengameli wethu wekucala, babe Mario Masuku loseyakhothama, yena ummeli lomkhulu Thulane Maseko naye losakhothama, lisekela mengameli wePUDEMO nalabanye nje lamaningi emaSwati. Sithi ke Maswati, nguwo kanye futhi lo mthetho lo losetshenzisiwe ekubopheni nekutfolwa abanelicala kwebahlonishwa, umhlonishwa Mduduzi Bacede Mabuza nemhlonishwa Mthandeni Dube. Lokhu kweMaswati kwente kwaba sobala lokwekuthi lo mthetho le awusuwo nje umthetho wePUDEMO kuphela. Sikhuluma lamuhla kunemaswati lamanengi lasetitokisini labanjwe ngaphansi kwalomthetho le. Siyanimema Maswati, isikhathi sisekhona, asinendzaba ukuthi tinkantolo titawuthini. Siyanimema ukuthi asisukume sonke njengesive semaSwati silwe nalomthetho lwesemuca emalungelo ethu ngokuthi singakhuluma njengesive. Sithanda kunikhumbuta ke Maswati lamahle lokuthi ukhona lomnye umfundisi wemasheshe abephile eveni laseJalimani. Lebekatiwa ngokuthi Martin Maimula, lo wake wakhuluma amagama lamcoka la khona athi asabonile kokuthi naye asengavuleke emehlo, abe ngulomunye webafundisi lebebasekela umbuso wengcilato waHitler nemibono yeNazi at the time. Lo wabuya wathi bacala ngekuhlasela emakomanisi, ngangakhulumi ngoba ngathi mina kangisilo likomanisi. Babuya bahlasela betinyonyana, ngangakhulumi ngoba mina ngathi kangisiyo wetinyonyana. Babuye bahlasela emaJuda, ngangakhulumi nalapho ngoba ngathi mina kangisilo liJuda. Babuyile ke bahlasela mina, kude longikhulumele. Maswati lamahle, lo mthetho we-Suppression of Terrorism Act eminyakeni leminingi lendlulile usetshenziswe ekutheni ubhekiswe ikakhulu kulabo labambandzakanya lelicembu letembusave iPhudemo neSwayokho. Labanengi benu bathula. Lo mthetho lo nguwo lowasetshenziswa nakuboshwa kuvalelwa iminyaka lenge 85 Amos Mbethe. Labanengi benu bathula ngoba bebathi abasiye Amos Mbethe. Lo mthetho nguwo kanye losetshenzisiwe kokuthi umhlonishwa baqede nemhlonishwa Mthandeni batholakale banelicala. Labanye benu solo bathulile ngoba bathi bona basiye baqede, abasiye Mthandeni. Kusasa utawusetshenziswa lo mthetho, tawube sekude namunye lotawukhona ukukhulumela. Maswati, umthetho we-Suppression of Terrorism Act ngumthetho lofuna kokuthi siwulwise sonke sisive seMaswati. Kungaleso sizathu la khona siyachubeka siyanicela sive seMaswati kokuthi kasiwulwise lo mthetho. Sikhuluma lamuhla kuneMaswati lasolo abhadla etitokisini ngawo wona lo mthetho lo. Sithi ke Maswati lamahle, lithuba lisekhona, asiwulwiseni umthetho we-Suppression of Terrorism Act. Lenye indlela yokuwulwisa lo mthetho ngiyo le ndlela yokuthi ungatimbandzakanye nelukhetho lwetinkhundla, ngoba na ungatimbandzakanye ngelikhetho lwetinkhundla uhambisana nebantfu, bantfu labafuna yonke imithetho lesigcilatako njengesive seMaswati kuthi ibe imithetho lesuka. Sithe ke Maswati, indzaba lesifuna ukukhuluma ngayo ngiyo lendzaba yokuthi balahlwe licala bahlonishwa Mduduzi Bacede Mabuza nemhlonishwa Mthandeni Dube. Sineke njengenhlangano, sinhlangano lengeke iziphele amandla Maswati, kuhlale kuzama kunivula emehlo nekunibonisa noma labanye bafuna kuniwisa eweni. Kwentekile thina siyinhlangano nga 2006 saba nemalunga lali-15 laboshwa, lafaka ekhatsi lobeka ngumabhalane jikelele wethu njengenhlangano yePhudemo, Comrade Bongosi IP Dlamini, lafaka ekhatsi lisekela mengameli lePhudemo, Comrade Wandile Dludlu, lafaka ekhatsi longumengameli. weSwaziland People Liberation Movement, SPLM, Comrade Vusi Shongwe, lofaka ekhatsi lomunye webaholi bethu uMbadlana Shongwe, nalamanye nje Maswati lafaka ekhatsi bo Comrade Mbhunu Mtshali, lebe babanjiwe kwathiwa babekwa licala lekwekwetula umbuso. Kwathi nga-2006 sathatha bameli saye enkantolo, sifuna kokuthi ngoba besathi ukuthi lawo macala ayingcenye yekusebenta kwetinkundla lesihlale njalo sivusela labo labakhulumela sive emacala langekho, sifuna ukuthi bakhishwe ngebheyili. Lomunye welithimba lebameli bethu ngaleso sikhathi lose Al Judge eveni laseNingizimu Afrika, David Alterwater, lobeka advocate at the time, babambisene nemmeli lose akhothama, may his soul rest in peace, Comrade Leo Gama, bahamba bamelela lamalungu ethu. Bebavele embikwelijaji, lijaji ngalo bebelivele embiwabo kwakungujaji Anade losalijaji lamuhla futhi lothole bahlonishwa banelicala Mamsidlamini, abephethe bashushisi ngaleso sikhathi, kwanguye abeshushisa lelicala. Wefika Advocate David Alterwater wayichazela inkantolo nganaku lebathi ngesingisi pheceleti i-doctrine of common purpose. Lebekhumbula kahle ngaleso sikhathi wakhala tinyembeti mamsenkantolo, ehluleka ukuthi utawuphikisana athini nebameli bethu Leo Gama naye David Alterwater. Wacela umyeni wakhe lo bekangu-attorney general at the time, Majaye Nkaba, kuthi abuye amelekelele. Babuya balekelelana baba bobabili, kodwa waqhubeka babafundzisa abameli bethu ngale doctrine of common purpose. Sikusho lokhu, Maswati lamahle, ngoba bonke bafakazi, ngisho emaphoyisa lebefike bafakaze ecaleni labo bacede, bebasho intfo yinye nje, lokuthi azange sebababone labahlonishwa nakusinye esigameko la khona kwashiswa tintfo, noma la khona kwebiwa impahla, noma la khona kwaba khona budlwangudlwangu. Kodwa mam singekwetfunywa sigodlo, ngoba siyathi ukuthi kude tinkantolo letitimele Eswatini, ubathole banelicala labahlonishwa under the doctrine of common purpose. Sithi ke Maswati asilithathe lelithuba, sitakubeka nje kube kubili kuthashwana kule nkulumo, ngoba sine njengenhlangano yesike nkululeko eMaswati siyathanda ukuthi nasithole lithuba sibe bantu labafundisa nako kulokunye nalababonisana. Sesivele sakhuluma sathi labahlonishwa balahlwe ngelicala under Suppression of Terrorism Act. Siyathi sonke ukuthi kuto tonke tinkulumo tebahlonishwa basekhona bobathathu bebayigcizelela inkulumo kwekuthi akathi emaSwati alwela emalungelo awo aprotesta, kodwa alibalekele ludlame. Kodwa mamsi uwathole emalunga kokuthi aba ingcenye yeludlame lolwendeka. Lokunye ke lokusimangalisile ngokuthi kunemuntu longabitwa ngelijaji even longati kokuthi. Nangabe umuntu abekwe licala, kune main count bese kuba ne-alternative count. Angeke phela ngemthetho umlahle ngelicala ku-main count uphindze umlahle ku-alternative count, ngoba nangabe licala likulahlile ku-main count, automatic count, alternative count falls away. Nangabe licala lingakakulahli ku-main count, kungako kunaloku lekubitwa nge-alternative count, ukuthi ngenteka ku-main count lingakulahli icala, kodwa ku-alternative count kutholakala ukuthi liyakulahla. Nawubuka-ke le judgment lengenangqondo yamamsi, uthi ubathole bahlonishwa banelicala, ubathola banelicala ku-main count, uphindze ubathola banelicala ku-alternative count. Kunjalo-ke Maswati, nangabe macala atekwa abhalwe bantu bemajobo ebulongweni baseluthithini. Kuya elukhethweni letinkhundla kusho ukuthi uyavumelana nekwekuthi sichubeke siphile ngaphansi kwetinkantolo la khona kungeke kubekwe emajaji ngekwekuthi lolo Swati liyabonakala lokwekuthi li-qualified futhi li-competent kuthi linga-occupy sikhundla sekuba lijaji. Kungaleso sizathu ukuthi nawuthi uyabuka lamuhla, nawuthi ubuka ukuthi ngibani lophethe bashushisi, ukhandza kokuthi ngumfati wandvunankulu. So uyabona ukuthi nemambala vele lento yekubekana ngebuhlobo nekwekuthi udvute kanganani nesigoro, ikakhulu etikhundleni la khona utawudzingeka kusetshenziswa kuze kucindzetelwe Maswati, kuyachubeka. Asingakhohlwa phela Maswati lamahle ukuthi lelibambela lemshushisi, lemphathi webashushisi, leliphindze libe ngumfati wandvunankulu, ngumfana wababe AK Hlophe. Babe AK Hlophe lowathatha umfana enkosi Sobhuza, lomdzadze walenkosi lekhona Mswati wesithathu. Lokwenta ke vele ubone kokuthi angeke ngaphansi kwetinkantolo tetinkundla nawubekwe licala uthole kokuthi licala lakho litekwe ngaphandle kokuthi kube ne-influence yesigodlo. Ngiletinye tintfo leti Maswati letenta sitibute njengenhlangano, kuthi ngoba letintfo tonke lesitibalako tenteka ikhona iphalamende, lalabathi lamhlamba nephalamende bathi yentani le phalamende, ngoba tonke letintfo leti tenteka ikhona iphalamende. Maswati lamahle, sikhathi ngiso lesi sokuthi sibumbane, sikhulume ngavilinye kokuthi kute nalinye liswati lesitawuchubeka livumele kokuthi livalwe umlomo ngekwesatshiswa ngetinkantolo. EmaSwati atawukhumbula ukuthi lo mthetho we-Suppression of Terrorism Act labalahlwe ngawo bahlonishwa licala unema-prescribed minimum sentences, pheceleti kunetigwebo letivele tisemthethweni kwekuthi lingaze likulahle licala akufuneki unikwe sigwebo lesingephasi kweminyaka letsite. Nangabe niqinisile kokuthi niyabatsandza futhi niyatimbandzakanya naloko lebekushiwo bahlonishwa bobacele, sitanibona ngekwekuthi ningafuni kutimbandzakanya nekuzama kufaka i-lipstick. Kuhulumende loyingulube waMswati ngekuya elukhethweni. Angeke uthi utsandza Bacede, utsandza Mthandeni, kodwa uthi ufuna kuya elukhethweni letinkhundla. Kungaleso sizathu, Maswati, siwekhuta nalomoya webumenemene lesi siwubona. Lo mzabalazo lesikuwo, Maswati, futhi nalesitichenyako njengenhlangano yePUDEMO kuthi sesibe kuwo iminyaka leminingi lengaka, awusiwo umzabalazo wokwekuthi nakuboshwa Makhanya sekufuna kuyofuna umkaMakhanya noma umfana Makhanya atobambela Makhanya ngoba Makhanya sowuboshiwe, noma lokanye ngoba Makhanya sowubulewe. Anizange nakanye, Maswati, senike nimuve make Thembi Masuku wababe Mario Masuku athi ngoba babe Mario Masuku uyilwele kangaka lelive, njengoba sangasekho nje salonibona yena bambela babe Masuku. Anikake nakuva make Marilyn Sithole wababe Jani Sithole athi ngoba babe Jani Sithole akasekho asilwele kangaka ahola abasebenzi salo sifaka yena njengesincephedelo. Asikake nakuva, Maswati, make wababe Vincent Ncongwane lolwelwe basebenza isikhathi lesidze. Labantu lengibabalako bafele emzabalazweni athi ngoba umyeni wami akasekho sengimi. Nangabe make Masuku, nangabe make Sithole, nangabe make Ncongwane, nangabe make Tanele Maseko bafuna kungenela mbusave, abatingenele. EmaSwati abancome, abaphakamise ngekubona lukhono nebuholi labanabo bona. Angeke emaSwati sikhale ngokuthi kunetinto lesingatifuni letentiwa nguhulumende waMswati ukuthi kuwo onke amakomiti kugcwele bantu abakhe natiya timfucuta tidudla bosiqalo, bese nathi senda lokho. Umzabalazo wethu, Maswati, awube nekuhlonipheka, awube nesidzima, awubonakalise ukuthi ngumzabalazo lo founded on values and principles. Kude lenikweleda bantwana baThulane Maseko, kude lenikweleda bantwana bababe Masuku. Batawutiphakamela bona ngemakhono labanako, ngoba lo mzabalazo losikuwo uthi wonke umuntu utawuphakama ngekwekuthi kube khona lesikubonako njengesive ukuthi bukhona buholi la. Kungaleso sizathu ke sithi asiwekhute lo moya, ngoba uyasehlisa sithini nedignity yemzabalazo wethu njengemaSwati. Khangasani, Maswati, kodwa aningawasebenzisi emagama ebahlonishwa. Asikakhathi nje ukuthi sengaba nemnakabo Bacede noma lokanye umzala waBacede noma sengabe inkosikazi yaBacede lengathi ngoba Bacede ulahlekelwe ngiko konke alwela nini emaSwati, sendangicephetela ngokuthi salonifaka mina. Nangabe kukhona labambona emaSwati nase sinahulumende la khona sikhetha sathi ukuthi abantu bayasimelela lo sihlobo, batamkhetha ngoba bambonile kokuthi bukhona bucotho bebuholi lokhona. Besithi ke, Maswati, sesendlula nje kulendzaba le. Wena mkamajaha enkhaba lophindze abe ngusikoni walolohleli tukwetintsamo tethu, hamba uyofundza i-judgment, ngoba sesibonile ukuthi umthetho vele. Ungene ngakwekuthi wagana khona lapha. Sineke sinhlangano yePUDEMO, sinhlangano letsandzako ukuthi wonke umuntu abe nalo lwati. Kune-Constitutional Court judgment here in South Africa, Shabalala versus the state, la khona the Constitutional Court yakhuluma about the two critical elements that must be established if umuntu angalahlwa licala under the doctrine of common purpose. Clearly awufundzanga kahle nga-2006 nakakufundzisa David Alterhot. Ungaphindze ubuke naku case number A77715, Hendrik Sithole versus the state, which was a High Court judgment, yeah, 2017, February 20, again eNingizimu Afrika. La khona inkantolo yachaza lokuthi yini tingoni lekufuna ukuthi tibe khona na utawulahla abantu ngaphansi kwe-doctrine of common purpose. Uhlazile umthetho eSwatini, utihlazile netinkantolo eSwatini ngalesijubo losikhiphile kuleli cala lebahlonishwa. The same way sesikhombile ukuthi utihlazile ngokokuthi ungaconvict abantu on a main charge na alternative charge. Kube bekunguhulumende lo philako, bekufuna ukuthi sowuke ubekwe ecale eceleni, sowubiselwe law school for a refresher course, ngoba ungathi kuyabonakala lokuthi ungathi indlela uyathi. Sithi ke maSwati, sicela lokwekuthi sigcugcutele kubameli bebahlonishwa lokwekuthi siyabakhuthata njengenhlangano ukuthi they must take this matter up on appeal. Sicabanga lokwekuthi a gross miscarriage of justice yentekile la, sibe singamangali noko ngoba bevele sathi maSwati ukuthi tinkantolo taseSwatini ekhaya atisito tinkantolo letitimele. Sithi ke asiphindze sikhulumise na indzaba naye maSwati lamahle. Lendzaba yanaba lasolo bafundekela sive semaSwati ngelikhetho. Sikhulume kakhulu lendzaba njengenhlangano. Sasho ukuthi emaSwati akahambe afundze umthetho-sisekelo section 180, section 106 wemthetho-sisekelo, ukwenta kube sobala kokuthi emandla ekushaya umthetho esiveni laseSwatini asenkosini isephalamende, section 106A. Angathi ke lokuthi nibhizi nithi emaSwati akamixe abantu lapha bayoshaya miphi imithetho. Asisubani inhlekisa amaSwati eveni lase-Afrika kokuthi sicabange ukuthi kuba lilunga lephalamende kurekhoda i-voice note ya 2 minutes la khona ubuta ngemgwaco wangakini, la khona ubuta ngokuthi abantu baholelani 1300, bese sithi ha nako ke niyayibona i-pro democracy MP. NamaSwati, we deserve better. Kungaleso sizathu la khona sithi siyanibonga kakhulu labo benu labangabhalisi kutsi nakushaya insimbi yesine lamuhla, bathi labo lababuke tindzaba telikhetho e-EBC, emaSwati lese arejistile asangu 511,786. Inombolo lesatiko nato emaSwati ukuthi bayatakha inombolo yemaSwati la rejistile incane kakhulu. Besathi ke thina njengenhlangano ukuthi nasekusondzela sikhathi sekuvala kurejistelwa likhetho. So that batawuzama ku-fundraiser i-excuse yekwenta i-extension. Kunebantu nje labavele baba-organizile ukuthi batawenta emalayini abe madze, bese bathi sekune-last rush ye-registration. Ngiwo lamaswati besikhuluma ngawo ekucaleni ukuthi abesatshiswa ukuthi na ungarejisti kukhona lokutawenteka. Sithi maswati noma sebakuphocelele ukuthi uregister, usenalo lithuba ungayi kuyovota. Kude indlela labangabona ngayo ukuthi uvotile noma ungavoti. Hleze bebangakhona ukubona ukuthi uyile kuyoregister, bakubuta ukuthi sicela kubona ukuthi urejistile na, kodwa kude indlela labangakubuta ngayo ukuthi awusikhombe ukuthi uvotile na. Kwesibili, sithanda kuvumisa thina Maswati ngoba nga-2013 inhlangano yetelikhetho kaNgwane beyithi i-target yayo ngu-600,000 webantu ukuthi baregister, kodwa nasetinombolweni lebetiphakamisiwe nangaleso sikhathi tinombolo letebantfu labagcine bathi barejistile starting 415,000. Lokusho kona kokuthi leli vangeli lokuthi singabhalisi Maswati liyavakala. Nga-2018 yona lenhlangano yelikhetho yayithi target yayo ngu-650,000, kwabuya yona nangetinombolo tayo letiphekiwe yathi labarejistarile bangu-547,426. Again behluleka kumitha i-target. Nanga-2023 bebathe i-target yabo ngu-650,000. Seshilo ke Maswati ukuthi ngabu 4 p.m. bebathi tinombolo tik 411,786. Lokhu kukwenta kube sobala Maswati lokwekuthi linengi le senibonile lokwekuthi anifuni kutimbandzakanya kuhulumende lowabulala eMaswati. Asesikhulumise ke na indzaba naye Maswati le kwekuthi kusho kuthini kuvotela hulumende. Asicolise Maswati wetinkundla. Sithanda lokunikhumbuta Maswati ukuthi sikhuluma nje lamuhla Ncamiso Mabuyakhulu solo ubhadla isitokisini, Mcolisi Simelane solo ubhadla isitokisini, Zweli Simelane umfana wemhlonishwa Lazwide nalobeka ngumhlonishwa Magawugawu Simelane solo ubhadla esitokisini, Sibusiso Nxumalo solo ubhadla esitokisini, Thandokuhle Dlamini solo ubhadla esitokisini, Sigwili Isimanga Vilakati solo ugwadla ubhadla esitokisini, Sibusiso Muzi Mnisi, Sibusiso Nkomonye, Mvuselelo Mkhabela, Philani Sihlongonyane, Robert Dlamini, Siphosethu Malinga solo babhadla esitokisini. Sikhuluma nje Thabo Vulindlela Sidumo Kunene akakhomanda ubhadla esitokisini. Ngiluphi lelikhetho lwebantfu lenithi ningangenela? Sifuna ukukhuluma nangaloko ukuthi ke Maswati babhadla esitokisini nje kwendekani leyabenda lamaswati lawa lamaqhawe ethu lamuhla atikhandze abayingcenye yesitimela lesilwela inkululeko eSwatini. Sikhumbula kahle thina lebesikhona kokuthi Simanga Mkhonda waboshwa wavalelwa ejele kaManzini ngokuthi watholakala hamba ngaJune July ngaJune. 29 angendanga lutho, washaywa amaphoyisa. Sathi kahle sithine ngoba sasikhona kuthi siphiwo umahamba bangenelwa amasotsha atihlalele ekhaya, angena emtini abashaya, waphuma ematinyo, wopha ngemlomo nangendlebe, kwafuna simikise esibhedlela ngaphandle kwesizathu ngaJune 2021. Sikhumbula kahle thina ukuthi Siphamandla Bhina wekudzabuka kalavumisa lobekahlala emangwaneni eMbabane, lewadubulwa esandleni sangesencele atihambela. Nalamhla loku kude lowakwakhuluma indzaba yakhe. Siyathi thina ukuthi Khulekani Khumalo abetihambela naye enhlangano, wadutshulwa edolweni ngaphandle kwesizathu. Sathi kahle ukuthi Nhlanhla Hlophe ezulwini wafike wadutshulwa amasotsha edolweni atihambela aye ekhaya. Sathi kahle ukuthi lamaningi emaSwati, ngikhumbula kahle kunaphiwa inkosi Qaba le kahlathi lebekatimele emnyango wakubo, kwafika amaphoyisa kaOsu amdubula umfana amlimata spinal cord lobeka nga9 weminyaka at the time. Solokude lokukhuluma indzaba yakhe. Siyayikhumbula kahle, umndeni wakaSibiya utawukhumbula ukuthi Sifiso Sibiya lo wabulawa ngilobeka ku station commander Mabuza elibulini, kuze kube ngulamuhla Mabuza azange abekwe emacala ekubulala. Msimisi Mhlambi wasemvuvulana lo washaywa walimatwa amaphoyisa, kude lo wake wakhuluma indzaba yakhe. Njabulo Mkhwanazi lo bekafundza sikolo wakalavumisa, kude lo wake wakhuluma indzaba yakhe. Bosizwe Madlazi yincumbi emaSwati ladutshulwa alimala June July, solo nalamhla lo kude namunye kulabalimata emaSwati lo watekswa licala. Ndawukhumbula amaSwati liphoyisa 20 kalomahasha lekubulala sigubhu, lekubulala bosigubhu le alizange selitekiswe licala, nalamuhla solo lisekhona lisemaphoyiseni. Ningakhohlwa njani maSwati lamahle kunene wekubulawa amaphoyisa lapha eMphaka, kuthiwa uhambe sekushaya isikhathi sekhefi? Msimisi Mkhwanazi wekubulawa lapha eNduma emotsha nengwenya masotsha, kude namunye loke watekiswe emacala. Ningavumi maSwati kokuthi uhulumende wamSwati lo wabulala tihlobo tenu avalele lamaSwati lesengiwabalile la, awende emehlweni enu avele njengema-terrorist. Liqiniso lithi satibonela ngewethu emehlo emaSwati June July 2021 kuthi ema-terrorist bobani kulelive. Bantu bebadutshulwa bahlele emakhaya, bantu bebabitwa masotsha nemaphoyisa batihleleli batinatsele bathi dubukele lapha eBrewery, bendela ukuthi bantu lababheke eBrewery bafike babadubule babajike emlilweni. Ngabe senikhohliwe emaSwati indzaba yemajala amathathu lapha eHoneka, emasotsha lawanda kokuthi abuthe ngetandla emathayi avutha. Singawakhohlwa njani emaSwati lang7 lavalelwa busuku bonke lapha eBrewery, ashaywa aze adliswa ngisho noma asatonele. Ema-terrorist maSwati lamahle akusiye Sibusiso Nxumalo, akusuye Ncamiso Mabuya Khulu, akusuye Muzi Mnisi, Akusuye Thabo Vulindlela Kunene command. Ema terrorists ngulababulala tihlobo tethu nga June, July. Ema terrorists ngulabachubekako nekubulala tihlobo tethu. Solo kusukela kumnyaka ayendlula ku-30 emaSwati labulewe ngemaphoyisa nemasoja lamaningi wawo kuthiwa bezama kwecisa insapho. Those are the real terrorists. Nato titsa tenu maSwati. Titsa tenu akusuba ngilabo labalwela ukuthi mina nawe sikhululeke. Titsa tenu maSwati ngilala babambe ema-roadblock ebusuku. Bafake ama-balaclava nema-gloves. Bangagcoki ngisho uniform. Nato titsa tenu. Titsa tenu ngilababulala eThulane Maseko. Nato titsa tenu maSwati. Ngito kanye letitsa tenu letitsi lamuhla hambani niyotivotela tiye elukhethweni tiyowakha hulumende lotawutsi kusasa nanithi niyakhala anibulale. Titsa tenu ngilababulala Thabani Nkomonye. Bangagcini lapho, sathi siku-memorial service yaThabani Nkomonye bafike bafaka ema-tear gas. Titsa tenu maSwati ngilabafaka ema-tear gas emabhasini alayishe bothishela. Nato titsa tethu. Ngito kanye letitsa tethu maSwati letitsi lamuhla kasisite kwakha hulumende. Singeke maSwati sidlale ngekuhlupheka nangengati nemphefumulo yala maSwati labulawe nguhulumende wetinkundla. KunemaSwati latinkubela lamuhla. KunemaSwati lasola hamba netinhlavu emtimbeni lamuhla ngenxa yahulumende waMswati lothi lamuhla hambani niye elukhethweni. Labanye bethu maSwati lamuhla bede bantfwana lesabamikise emakolishi sithi abahambe bayofundza, bagcine sebatibulele ngekweswela ngokuthi uhulumende waMswati akawaniki bantfwana ema-scholarships nema-allowances akafiki ngesikhathi. Nato titsa tenu maSwati. Titsa tenu maSwati ngulabo labathi bantfu benu sebafakile emandla for 12 years bafundza sikolo baphumelele baya enyuvesi. Sivale inyuvesi emalanga ayondlula le kubo 50 kungafundwa. Banganiki bantfu benu ema-allowance on time, labanye baze baphoceleleke kuthengisa nangemtimba. Ngiso ke lesitha senu lesithi sibambiseni lamuhla siyowakha uhulumende. Ningathengisi ngelikusasa lenu maSwati. Sithanda njengenhlangano kugcizelela ikakhulu ngoba sibonile elukhethweni lelendlulile ikakhulu bodzadzewethu labasebenta ku-textile khola basetshenziswa kakhulu as voting cattles yekuzama kuyowakha uhulumende lotawubabulala kusasa uchubeke ubaholele bo-1100. Tikhulula kwethu maSwati kusetandleni tetfu njengemaSwati. Kungaloko sithe njengenhlangano kangeke maSwati sibashiye ngaphandle labo bema-embassies, ikakhulu ema-embassies lafana nema-embassies aboMelika, ema-embassies abo European Union, ema-embassies emaNgisi nalabanye. Sifuna ukukhuluma kakhulu ngana i-embassy yemaMelika lesiyibone ikhipha ukuthi abahambe bantu bayongenela lukhetho. Ingenaphi i-embassy yaseMelika? I-embassy lesaya kuyo kubulewe emaSwati, yafike yathi itasibambisa ekutheni kube ne-all inclusive dialogue. Yathula tinkundla taze tabulala incumbi yamaSwati lafaka ekhatsi Thulane Maseko. Lama embassy lawa athi ngaJune July 2021 wona elekelela emva kwale massacre, ngokuthi abona ukuthi lenye yetinto leyende ukuthi kwaba nale uprising ngokuthi kude emathuba emasebenzi, yanika uhulumende wamSwati timali. Sathi noma siyibuta sithi nanika lo hulumende lobulele bantu imali, nanganiki lamaSwati, ngoba phela ikhona inhlangano yawo iSwavisa laselamuhla tingubela lasangadi ukuthi atiphilisa njani nalabo lesebalahlekelwe batali. Yathi ebona ukuthi uhulumende akanayo, wenteni uhulumende wamSwati nakathola imali over 2.5 billion emalangeni has been spent by uhulumende wamSwati athenga tikhali tekunibulala maSwati njengoba nibulala ngaJune July, esikhundleni ukuthi lo hulumende athathe imali avule amathuba emisebenzi, alungise imigwaqo lebolile, ente sure ukuthi etibhedlela emaSwati ayayithola imithi, afake imali emakolishi. Uthathe imali wayothenga tikhali. Nguye kanye lo hulumende lothi hambani niyovota. It is in your hands, maSwati. Singakhona kokwekuthi simkhombise eMswati lokwekuthi emva kwalakwenda ukuba bengaqali, kodwa emva kwalakwenda ngaJune July 2021, emva kwekubulala Thulane Maseko, emva kwekubulala Muzi Mmema, emva kwekuthi alahle ngelicala bahlonishwa lebe bakhulumela tsine, emva kwekuthi atingele emaSwati nemhlonishwa Mduduzi Gawuzela Simelane aze aye exile, angeke siphindze simnike lithuba lekumbambisa kwakha uhulumende wakhe latamsebenzisa ekusibulaleni. Asende statement sethu maSwati, sivakale, siviwe nangumhlaba wonke. Umhlaba utimisele kusibambisa maSwati, umele thine ukuthi sikhombise lokwekuthi sitimisele ngenkululeko yethu. Sifuna ke ukukhulumisa maSwati nana indzaba la itsinzile nobhala. Ngifuna kunethembisa maSwati lokwekuthi ningeva ngetitha. Babe mine lengimbita comrade commander Vulindlela Sidumo Thabo Kunene is a freedom fighter lekufuna kokuthi wonke lotimisele ngenkululeko amesekele ngato tonke tindlela letikhona. Ngithi mina maSwati, Comrades Busiso Nxumalo is a freedom fighter, a young man, a deeply religious man lomesabako uNkulunkulu, lobekatsandza kushada anemfana lomncane, ngulomunye wemachawe elive. Ngamiso Mabuya Khulu ngulomunye wemachawe elive. Sigwili Simanga Vilakati, Thando Lokuhle Dlamini, Philani Sihlongonyane, Mxolisi Simelane, Zweli Simelane, Muzi Mnisi, nabo bonke labasemajele bayasidzinga maSwati ukuthi sibasekele. Ningeva ngetinkundla tithi babulali, babulali. Banimise emgwacweni mihla le. Labanye babo bafake amabharaklava nema-gloves, abafuni nokuthi babone. Babulali belungu, ema-mercenaries lalandvwe ngumSwati, labulala boMuzi Mmema naboThulane Maseko nabomlando Khumalo. We will not rest njengenhlangano. Sitawukwenta konke lokusemandleni ukuthi sibasekele bonke labasetandleni tesitha. Kungaleso zathu la khona sithi yalani maSwati ngokuthi kukhona longanitshela kokuthi Thabo Vulindlela Sidumo Kunene, commander of the forces, usitha kini. Sifuna kunethembisa ke maSwati nelokuthi yincumbi emaSwati that are still out here who are willing to do everything kukhululwa live laseSwatini. Lasebenta nalebekasebenta nalabanye hleze labangasekho noma lokanye labanye babo longakhandza ukuthi basetandleni tesitha. These brave young men and women are amazing. Kutinikela kwabo nemsebenzi yabo isisitile sabuya sitfundi sethu njengesive semaSwati, bese sihlonishwa maSwati, bese sikhona kuhamba sathi lokuthi lokwedzelela besikubona kuthanda kwentiwa amaphoyisa nemasotsha bese kungekho. Lenyanga lesikiyo le inyanga ya June, la khona imphefumulo leminingi yemaSwati yalahleka. Sithi maSwati, ningangenwa manje emadvolweni. Watch the space. They may think kokuthi Thabo Kunene was just the only freedom fight. There are many of us. They can never finish us all. Umsebenzi wekukhulula live uyaqhubeka futhi utawuqhubeka. Lesanusi labasebenzisile sisemehlweni ethu, sisibukile, kodwa nje siyanithembisa lokwekuthi umsebenzi uyaqhubeka, utawuqhubeka. Tinsita tekusebenta letingetenu maSwati tikhona, tiphephile, titawusebenta ngoba kute umphefumulo walinye liSwati lelabulawa ingundla losingeke sifune i-justice for, lesingeke sifune i-accountability for. Sina sinamahloni njengenhlangano kokwekuthi noma ngangiliphi liSwati letitfola licindzelekile ngaphansi kwenhulumende wemgcilati, sitalisekela. Kungaleso sizathu lakhona sithi kasimkhombe uhulumende wamSwati lokwekuthi lamaqhawe ethu lafakwe ekhatsi nabo bahlonishwe. Angeke aze aba-isolate futhi abasibo bodwa. We are inviting you maSwati lamahle nathi sonke kuthi asicaleni isikhwama sanaku lebathi ngesiNgisi pheceleti crowdfunding to support legally, socially and otherwise onke lamaqhawe lefuna letisi tinkundla lamuhla abavele njengetitha kithi. Asiqhubeke futhi sente konke lesingakwenta njengoba benenda maSwati. Niwabambise lamasoja njengoba beniwabambisa nge-information, niwalalise emakhaya, niwatshela ukuthi labo feleba sebabheke ngala, ngoba umsebenzi atawuqhubeka nawo, ngoba umsebenzi welikhulula live lo mukhulu, futhi angeke sive ngalabo lababulala hlobo tethu kuthi inkululeko yethu asiyilwele njani. Sithi kasipote ke Maswati lokwekuthi sesihlangene nebameli esikhwahlande nebameli eSwatini. Sithanda kubonga bameli labaningi bavelile bakhomba lokwekuthi batimisele kusibambisa kumelela labo labasemajele nekubambisa kubopha uhulumende kulabo labalahlekelwa hlobo nalabo labalimala ngaJune na July. We are having meetings, imihlangano netiphathimandla tasesikhwahlande lecondze kwekubuka ukuthi Thabo Commander kanye nankomonye bahamba njani esikhwahlande. Injongo kethu yinye, ngokuthi kufuna babiselwe emuva, kude nalinye liswati noma umuntu lekufuna ukuthi athathwe eveni ashushumbiswe ayofakwa kulelinye live ngalokungekho emthethweni. Sifuna kusho ke Maswati lokwekuthi lento leyendiwe kuThabo ayikho nane emthethweni. Siyagcizelela nakubameli ukuthi indlela Thabo nankomonye labahambiswe ngayo indlela lekufuna ukuthi siyi-challenge, ngoba ikhona nemi lamanye macala lesingawakhomba ngokuthi akuhambanga kahle, and tinkantolo tarula ekutheni nakwenteke intfo lenje kufuna kwenteke. Siyati tsine ukuthi laba khona bo commander, they are being subjected to torture with the intention yokuthi kufuna ukuthi baze bavume kokuthi benda tintfo labangazange batente, nekwekuthi kukhona labanye bantfu i-regime lefuna ukuthi babambandzakanye kuze emagama abo kutothiwa nabo ngilabanye bebasebenzisana nabo. Siyatati tonke le ntfo leto. Sifuna kusho futhi ikakhulu kulangule bathi nguClement Sihlongonyana naThabo Hlophe, leba bayingcenye yalethimba lelalandza bokhomanda nankomonye ngala eNingizimu Afrika. Ngenteka wagejeka Sihlongonyana, kodwa ngeke ugejeke kwesibili. Thabo, liyeta lapho. You will never deter us. We are freedom fighters, we are not cowards. Asihambi sifake emabharaklava nebelungu sihlukubete emaswati. Nasiconza nje, sikuconza nje. Nibophindze nezame bafana besilwane, nite nithi khelekhele naletanusi tenu, sinigadzile, sinigadzile futhi we will make sure ukuthi bonke labasetendlini benu, including command, they are returned back to safe. Ningacabangi ukuthi nakunema-commander kude ema-generals. This is a liberation battle, this is a liberation war. Siyamema nakulamanye emaswati, niyatati tindlela tetfu lesithinzana ngato. Ngenani ngebuningi benu, ikakhulu emaswati lamasha, nichubeke nekuwafomisha lama self defense units. Ngoba sekubonakele kokuthi batasibulala basicethe nangabe singativikela. Bese ngacala emanga ke lesanusi nasithi kusetawushuba Maswati lamahle. Tinsita tekusebenta tikhona. Sitinikwa ngibo lapha. Liyati nje lelinye lisotshe lelikhona leliphethe lelinelikepisi lesithwathwa lelapha lokwekuthi lasinikane. Siyabonga wena kunene kubambisa abantu. Tikhona nsita tawusebenza. Maswati lamahle, leli lithuba. Nasingake siliyekele liphunyule lelithuba leli. Kutasithatha lomunye 50 years kufika la sikhona khona. Sikhuluma lamuhla kuparadewa lamajale sengiwabalile kuthiwa ngawo lebekagila imikhuba. Anitibuti ngani Maswati lamahle ukuthi ingani so lababanjwa labashisa sitolo sabacedi esidwashini? Solo ababanjwa labashisa lilawula amagawugawu kaManzini. Solo ababanjwa labashisa imoto neloli yangome yona. Baphi lebahlasela Phenweni bashisa nemoto yaMalinga? Baphi lebekushisa londo lamawiki Khumalo? Baphi bekushisa imoto yaDludlu ecorporation eMbabane? Ngubani lowabulala Muzi Mmeme? Baphi bekubulala Thulane Maseko? Ningavumi Maswati lokwekuthi kujike labalwela nine bavetwe njengetitsa tenu, kuthathwe lababulele tihlobo tenu, kuthathwe labanente tinkubela bendiwe bavetwe njengemachawe kini. Sine njengenhlangano sithi lilayini nali Maswati lamahle. Kwekucala, noma ngabe bese ubhalisile elikhethweni lenkundla, ungayi kuyovota elikhethweni lenkundla. Ungasibambisi isigodlo kwakha hulumende lotawujikela kusasa sincane sengulube yona idla abantu abayo. Nangabe unemfana lowacedza sikolwa losola angatholi emathuba ekusebenza, nangabe unemfana lowaphasa kahle longekho ekolishi ngokwekuthi kude scholarship noma emakolishi lanele, nangabe uliswati uyasebenza uhola imali lencane lengakhoni ukukuphilisa, nangabe uliswati lelinesihlobo lesesibhedlela lesingakatholi tinsita naphoceleka njengemndeni kwekuthi nihambe niyothenga amaphilisi ekhemisi, nangabe uliswati lelithe liye esibhedlela lakhanza tinsita tingekho, nangabe uliswati lelingenamoto lamuhla ngokuthi imoto yakho ibulawe imigwaco lengahambeki, nangabe uliswati lebe litiphilisa ngekuthengisa ligwayi leselingakhoni lamuhla, nangabe uliswati leselilahlekelwe impahla yawo ngenxa yomthetho wephoka, nangabe uliswati lese lilahlekelwe sihlobo ngokuthi siphoceleleke ukuthi siye emaveni, khombisa buhlungu bakho ngekungayi elukhethweni lwetinkundla. That is the first line of march. The second line of march, kuthi nangabe uliswati lelitikhanze likuto tonke letintfo lesesitibalile, thola inhlangano yetembusave ledvutane, kodwa ubukisise kahle ungayi kule nhlangano letihlale tigucuka njengelinwabu. Ubuke inhlangano lehlale imise inhlangano lemanjalo ime emacinisweni. Ucele kujoyina yona bese uyaparticipate kuto tonke tinhlango tayo, ma-programs ayo. Nangabe ungumsebenzi, buka inyonyana ledvutane nakhona ubukisise ngemehlo labucala. Ungayi kule tinyonyana leti letihle tibitwa ebhunya ngabo-Mayday kuyoweselwa abaqashi. Thola inyonyana lemele emaqiniso. Nangabe sowufundzile ungummeli, awukhoni kuthola kuphila ngekwekuthi uhulumende sewavala tindlela tekuphila tebameli. Ingumbe emaSwati lahluphekako langaphandle, thatha ema-cases abo, lamanye utawathatha pro bono ubamele. Sithanda kuthulela sigcoko bameli labafaka ekhatsi, bameli labafana nabo Lucky Howe, uProfessor Dlamini, bo Ben J Simelane, bameli labamele labanengi labafaka ekhatsi boSibusiso Nhlabathi nalabanengi nje labameli labachubekako nekumela emaSwati, boMabuza, boMaxwell Nkhambule, boNcamiso Nxumalo, nencumbi nje yebameli, boMary Da Silva nalabanye nje bameli labanengi labachubekako nekumela emaSwati lamanengi langakhoni kubhadala. Your service to the nation and to humanity doesn't go unnoticed. Sifuna ke nekwekuthi Maswati, line of march number 3. Lesikufundzile in the past 3 years. Ngokuthi basibulala basicetha ngaJune nangaJuly ngoba beside tetfu tindvuku. Ungabi nemahloni ekuba nendvuku yakho. Sebasikhombisile ukuthi nawungenandvuku bakwendaba. Sebasikhombisile futhi ukuthi nawunayo indvuku inhlonipho labakunika yona inganani. Tikhona ke tindvuku Maswati lamahle. Letinye siye sifunze tikhulu tishangatisa tidubule emoyeni ngato. Letinye tindvuku siye tibone emaphoyisa nemawada nemasotsha anatha ngato. Ngetenu leto tindvuku leto, ngetemtselo wenu. Atibuye ngakini. Ndowati kokuthi nakungenteka kungasiphindzi lokwasehlela ngaJune, July 2021. La sesikhona khona Maswati, sila kutheni nangabe amandla ethu angasibhadali, imphefumulo yethu nengati yethu kayisikhulule. Kude la singayikhona Maswati. Siyile ku-SADC, siyile ku-African Union, sifikile kumhlabuhlangene, sifikile eHague, sasho kokuthi akube khona an all-inclusive dialogue. Kude kule ama-embassies la khona lesingakhulumi nawo. Wabayenga hulumende waMswati wathi itawuba khona i-dialogue. Kungilamuhla sibona kuboshwa abantu, kubulawa abantu, solo kude i-dialogue. Yabona ke Maswati, ngcumbi bantfu la ngaphandle labatimisele kusibambisa. Only nangabe basibona kokuthi nathi sitimisele ngenkululeko yethu. Kungaleso sizathu njengenhlangano sithanda kuthatha lelithuba kwendlulisa kubonga kwethu kuma-senators eMelika, Article 174 lo aime kokuthi kube khona ema-sanctions, targeted sanctions against labasigcilatako eSwatini, kakhulu sigodlo nalabo lababambisene naso ukubulala emaSwati. Sithi ku-Senator Coons nalamanye ama-senators, awuchubeke umsebenzi, we will continue to lobby. Siyabonga futhi nakumengameli waseNamibia nakulabanye bangameli bemave in the region who have been very firm ekuvoyiseni i-condemnation ngalokwenteka eSwatini. Siyabonga tinhlanganweni tepolitiki kuwo onke emave ladvutane nalakhashane kuchubeka nekusibambisa nekusapotha umzabalazo waseSwatini. Siyabonga etinyonyaneni emaveni abomakhelwane netinyonyane lesisemaveni akhashane kuchubeka nesibambise kulo mzabalazo wenkululeko. Siyabonga kuma-civil society organizations, professional organizations, nawo la sesifundzeni sethu seSADC, iAfrika yonkana nemhlaba wonke lachubekako nekusibambisa kulo mzabalazo wenkululeko. Sekusele kancane, Maswati. Nasingakhona kuba nemoya welubumbano, umoya lesawukhombisa during the period of uprising, singayinqoba lempi le. Kumcoka ke, Maswati, lokuthi sikubeke kusobala lokuthi lubumbano lolingulona lona kuba lubumbano phela, Maswati, lelitawuba based on i-principle, lelitawuba based on kwethembeka, lelitawuba based ekutimiseleni ekuzabalazeni. Kude inkululeko leyake yeta ngaphandle kwekuzabalaza. Labo lababalekela kuzabalaza ngekubuka ema-shortcuts akusibo labanathi emzabalazweni. We want to say to all our arrested people soldiers, we want to say to the commander-in-chief, we want to say to the members of parliament who continue to languish ejele laMswati, hang on there, masocha emzabalazo. We will spare no energy, no effort ekwenteni sure lokwekuthi niyaphuma, niphuma masinyane, live lemaSwati liyakhululeka, liyasuka etandleni telidlanzana, libuyele etandleni temaSwati onke. Sine njengenhlangano yePUDEMO sithathe tincumo lesitimisele ukuthi implementa tonke kule Congress lesisuka kiyo. At the core yaletincumo lesitithethe lapho, sinqumo lesithi sitawutama ngayo yonke indlela ukuthi lonke liSwati, noma ngikuphi la likhona khona, lithole inzima lelingacontributa ngayo emzabalazweni. Sesigcina nje, sifuna kuthatha leli thuba ubonga banengi benu, Maswati, labasibambisana. Labanye basebentela hulumende, labanye basemibuthweni. Besingeke kukhona kufika la sifike khona kube nesibambisi. Labanye basebenza ngisho etigodlweni imbala, bayakhona kusitshela ukuthi labo sathane sebabheke ngala. Bongenjani bebahlangene bacabanga lokho. Chubekani Maswati, nisibambise, ngoba le nkululeko lesiyilwelako ayisiyo inkululeko yephudemo, ayisiko inkululeko yakaMasweko noma yakaMalinga, inkululeko yenu njengesive semaSwati. Long live the spirit of the commander, long live. Long live the spirit of the undying soldiers, long live. Long live the spirit of non-surrender, long live. Long live the undying spirit of Comrade Mlandvo, long live. Long live the spirit of non-surrender of Comrade Thulani Maseko, long live. Long live the undying spirit of President Mario Masuku, long live. Long live the undying spirit of President Jan Sithole, long live. Long live the undying spirit of President Ambrose Zwane, long live. Forward to the spirit of non-surrender, forward. Amandla. Siyabonga Maswati, thank you very much.